Paikhiatna a lian 26. Biakbuk. Tua tham loin a kopin a kikhuk, khau hoih tawh a kigan, dalna puan 10 le a dum, a dupsan le a ausan khau a kigan puan tawh biakbuk na bawl ding hi. Hoihtakin a kibawl kherubte tawh tuate na bawl ding hi. Dalna puan a dungpi 40 le pi 2 hi ding a, dalna puan a vai pi 6 hi ding hi. Dalna puan khempeuh kikim ciat ding hi. Dalna puan ngate khat le khat kikhui tuah ding hi. A kikhui tuah a masa dalna puan a nawlnung pen nawldung sukah khaudum tawh a bilvangte na bawl ding hi. Tua bangmahin a kikhui tuah a nihna dalna puan a nawlnung pen nawldung suk mahah a bilvangte na bawl ding hi. Dalna puan khat tungah bilvang 50 bawlin a kikhui tuah a nihna dalna puan nawlah bilvang 50 mah na bawl ding a, a bilvangte khat le khat kitang ding uh hi. Biakbuk pen bup khat a suah theih nadingin nangmah in khamkilhna 50 bawlin tua kilhnate tawh dalna puan khat le khat na kimatsak ding hi. Biakbuk a tungkhuh nadingin kelmul tawh puante zong na bawl ding a, puan 11 na bawl ding hi. Tua puan a dungpi 45, a vaipi 6 ciat hi ding a, puan 11te kikim ding hi. Tua puan ngate amau le amau khui tuahin, puan gukte zong amau le amau mah na khui tuah ding a, a gukna puan pen puanbuk mai-ah na khep ding hi. A kikhui tuah puan khat nawlah a bilvang 50 bawlin, a kikhui tuah a nihna puan nawl nunung pen nawlah a bilvang 50 mah na bawl ding hi. Tua pen bup khat a suah theih nadingin nangmah in sumngo kilhna 50 bawlin, a bilvangte sungah tua kilhnate guangin puanbuk na kimatsak ding hi. Puanbuk puan a valkhia, puan a lang a val pen biakbuk nungah kaisuk ding hi. Puanbuk puan a dunglam pang khatah pi 1 le a lang, a pang khatah pi 1 le a lang, a val pen biakbuk a khuh dingin hih lampang le hua lampangte ah kaisuk ding hi. A kisansak tutal vunte le keel vunte tawh puanbuk khuhna khat na bawl ding hi. Biakbuk a dingin a poto ding khuampekte singkha sing na bawl ding hi. A khuampek khat a tunpi 15 hi ding a, a vaipi 2 le letmat 3 vive hi ding hi. A bulh nadingin a khuampek khatah a zang nih ciat om ding hi. Biakbuk khuampek khempeuh tua bangin na bawl ding hi. Biakbuk khuampekte na bawl ding hi. Leitaw lampang a dingin khuampek 20 hi ding hi. A khuampek 12te bulah bullen 40 ngun tawh na bawl ding a, a zang nihte a dingin khuampek khat bulah bullen nih, a khuampek dang khat bulah a dang nihte a dingin bullen nih mah hi ding hi. Biakbuk a pang nihna lam, leilu lampanga khuampek 20te le ngun tawh a kibawl a bullen 40te a dingin khuampek khatah bullen nih, a dang khuampek khat bulah bullen nih mah hi ding hi. Nitumna lam biakbuk nung lam a dingin khuampek guk na bawl ding hi. Biakbuk nung lam kiute a dingin khuampek nih na bawl ding hi. Tuate a bul lamah kikak ding a, ahi hangin a kual masa ah a dawn kimat ding hi. A nihin tua bang hi ding a, tuate in a kiu nihte piangsak ding uh hi. Ngun tawh kibawl amau bullen 16te a ding a, khuampek giat pha ding a, khuampek khatah bullen nih ciat om ding hi. Singkha sing zawlin na bawl ding hi. Biakbuk pang khat a khuampek a ding zawl nga, Biakbuk a pang khat a khuampek a dingin zawl nga, nitumna lam biakbuk nunglam panga a khuampekte a dingin zawl nga hi ding hi. A zawl laitak a khuampek kimciang a banto pen mong khat pan mong khat paisuak ding hi. A khuampekte kham tawh zutin a zawlte a len dingin amau kualte kham tawh na bawl ding a, a zawlte kham tawh na zut ding hi. A lim ding geelna mual tungah nang tungah hong kilak mah tawh kizui-in biakbuk na lam ding hi. A dum, a dupsan, a ausan, a gopin a kikhuk khau hoih kigan tawh dalna puan khat na bawl ding a, hoihtakin a kibawl kherubte tawh kizem ding hi. Ngun tawh kibawl bullen lite tunga a om kham kibawl vankhaina nei-in kham tawh a kizut singkha khuampi lite tungah na khai ding hi. A kilhnate ah dalna puan khaisukin dalna puan sung tua lai munah thuciamna singkuang na koih ding a, dalna puan in siangtho pen mun panin siangtho mun khen ding hi. Siangtho pen mun sunga a om thuciamna singkuang tungah hehpihna tokhom na koih ding hi. Dalna puan pualamah sabuai koihin sabuai tawh a kisan biakbuk leitaw lam pangah meivak khuam na koih ding a, leilu lam pangah sabuai na koih ding hi. Puanbuk kongkhak dingin a dum, a dupsan, a ausan, a kopin a kikhuk khau hoih tawh a kigan, phim tawh kikhui-in a kizem kongpuan khai khat na bawl ding hi. Kongpuan khai a dingin singkha khuampi nga bawlin kham tawh na zut ding hi. A vankhainate kham hi ding a, tuate a dingin sumngo bullen nga na bawl ding hi.